simplesmente hatete katak. Eis-Prezidente Repúblika, atuál Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak konsidera lei Fundu Petrolíferu ne'ebé Prezidente Repúblika veta ne'e sei lori fila fali ba Parlamentu Nasionál atu hadi'a. Tanba xefe governu ne'e esplika tuir Prezidente Repúblika nia haree katak presiza hadi'a buat balun iha lei ne'e rasik, nune'e bele lori fila fali ba Prezidente atu promulga. Taur Matan Ruak garante katak wainhira Parlamentu Nasionál hadi'a halo di'ak, Prezidente Repúblika sei promulga. Simplesmente hatete katak hadi'a fali. Ida ne'ebé mak tribunál dehan la loos, hadi'a mak ida. Ha'u haruka eis-prezidente, ha'u pas beta, haruka ba tribunál. Tribunál haruka dala ida, tribunál dehan hanesan ne'e lae. Lei ne'e loos. Oke, haruka fali ba ha'u asina, haruka ba Parlamentu. Mas nia dehan la loos, haruka ba Parlamentu hadi'a. Hadi'a ona, fila fali ba loos ona, asina. Esa regra ita dehan hanesan. Tapi ne'e la'ós drama ida, la'ós buat ida. Ita fó ida ba nasaun ida hanesan ita dehan. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo deside veta lei Fundu Petrolíferu no promulga lei atividade petrolíferu ne'e iha tersa, loron 26 fulan Novembru ne'e. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo deside veta dekretu Parlamentu Nasionál ba alterasaun lei Fundu Mina-Rai, tanba konsidera inkonstitusionál. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.